أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Ayat niki teawali siq innama. Lamun dalam hukum nahu, innama niki lamun inna malik besopoq kance ma, ya teparan aran adawatul hasyar unin teparan. Saq sifat adawatul hasyar niki adalah kafun wa makfuf. Allah Subhanahu wa Ta'ala awali manik siq innama, saq lamun bahasan tiang pelungguh sami berarti sejatina. Sesungguhnya, ketikan para ulama fuqaha, ulama fikih, lamun yaq bait istimbat hukum saq berkaitan kance masail, lamun wah teawali kalimat Al-Quran ataupun manik Allah Ta'ala siq innama, ndeq terjadi khilafiyah, pasti sepakat. Nah, lamun ndeq teawali siq innama, ini araq parane sunat, araq nini parane wajib dan sebagainya. Nah, laguq lamun wah innama niki sin teawali, niki adalah perkara saq penting, perkara saq wajib, perkara saq ndeq bau teraguan. Napi saq mun sejatian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi saq mun tekanan ojok umat, napi saq tecerita siq Allah Ta'ala ojok tiang pelungguh sami, "إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر." Setui jatin dengan saq imarahan makmuran masjid-masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amana niki mufrad. Seandainya araq leq gubuk gempeng niki dengan berpikir berembentan yaq imarahan, berembentan yaq makmuran masjid. Dengan saq sekeq niki, walaupun saq mesaq-mesaq lito late jok masjid. Maraq basen Tuan Guru Raksanjani, merbot saq ia jari ngebang, ia jari iman, tepantok. Apaq engke jaga siq kanak doang kancen niki, laguq sejatine Allah Ta'ala wah stempel, wah cop dengan niki jari dengan beriman. Nah, keimanan dengan saq testempel isiq, saq tecop isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala atas masjid-masjid. Dawek niki ngatret sekediq ojok sejarah. Sejarah Islam, sejarah perjuangan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekiran semangkinan niki pada-pada pikir te. Ulama, murid, kadus, rakyat, presiden, warga negara, lamun pada-pada pikir niki, yaq imarahan, yaq makmuran masjid-masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya segala masalah-masalah, baik masalah ekonomi, baik masalah sosial, yaq teselesaian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngiring. Berembe niki dalam sejarah para jamaah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 13 tahun niki laiq Mekah, door to door, face to face, oleq lawang ojok lawang, gentok lawang Rasul sallam, boyaq manusia, "Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah." Eh manusia, ucap la ilaha illallah, tuflihun, yaq berhasil, yaq berjaya. Ternyata laiq Mekah saq nurut sebagian tokoh, kelueqan dengan miskin, saq lain baruq menentang. Ndeq naraq nganggo. Bahkan araq saq siksa, bahkan araq saq singkir mate siq siksa. Gara-garan maraq atur saq baruq, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwahan iman, tenaq manusia yakin jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq mbe-mbe taoq niki lamun dakwahan iman, base angkat Tuan Guru, mulai di mustajab, mulai wah ngantok jamaah. Demen dikena Allah kuasa, makhluk tidak kuasa. Dunia sementara, akhirat selama-lama. Mu iya doang, munin jamaah selebung. Padahal iman niki ndeq neman sejati tame jok aten. Bahwa bukti dengan tetu-tetu beriman, sekurang-kurang maraq atur saq baruq. Pada yaq rua laiq gubuk, laiq masjid, sembahyang berjamaah lima waktu dait sembahyang Jumat. Niki solusi. Niki jalan penyelesaian masalah, lamun mele masalah selesai. Laguq kadang-kadang ngampura timaq entote toq nguyeng-ngayeng pengajian tajah berembe fadilah sembahyang berjamaah, berembe ruan keuntungan tebacaan ayat hadis. Masih doang lebih ramean peken tebanding isiq masjid. Alfamart niki irup 24 jam. Peken niki ndeq sepi-sepi. Nah, laguq berembe ruan masjid teniki silaq. Masjid ternyata maraq enten dengan piaq kerombatang. Ngumuman panitia silaq jamaah et mulai silaq gaweq masjid ngelok sumbangan. 100 satak 500. Niki saq terjadi. Begawean, saq ndeq ojok masjid, buyeng-uyeng begawean. Laguq pas niki, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Di manto deket balen tao masjid. Asing oleh manusia. Tetu apa ndeq niki? Nah, lamun maraq niki ruan model niki jari manusia para jamaah, rapet balen tabot ojok masjid, ngebang lima kali sejelo semalem, lamun taek jelo Jumat doang doq tetaek. Kadang-kadang lamun tabot niki, araq separo niki nyaruan. Pokok saq ndeq tesiliq isiq senina. Sugu neng jok masjid tu ni laguq toliq berugaq-rugaq nonton congok. Demi nuleq dengan bejumat, milu nuleq bejumat. Lamun maraq niki model te, baik laiq gubuk, laiq desa, laiq kecamatan, laiq kabupaten, lamun te masih sepian masjid, dendeq berharap Allah Taala yaq selesaian masalah ekonomi te. Dendeq nyalah-nyalah 3-4 hektar te mako, mangkin teruntung lemaq rugi tuah. Gara-gara seken talet mako, seke jauq manusia oleh masjid. Tetu apa ndeq niki? Solusi tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala, adeq saq Allah Taala setempel telangsung bahwa lamun mele selesai masalah dunia akhirat, solusin adalah masjid. Ande niki masjid niki teimarahan, temakmuran, isiq sembahyang berjamaah, isiq pengajian, ya toq saling layani, musyawarah, ustad, tuan guru saq araq di masjid, kadus, RT musyawarah, sai leq gubuk keniq saq, wah, 2-3 jelo ndeq taek masjid mbe lain, tetulis saq sakit, tetulis saq bermasalah, maka maraq atur saq baruq, tadbir Islam niki ataupun pentadbiran kepemerintahan pengaturan niki santer nisiq neq solah. Napi sebab para jamaah? Lantaran rahmat Allah Subhanahu wa Taala yaq dateng leq sopoq gubuk, saq pertama nen tipaq adalah masjid tipaq. Saq hakikat niki lamun tojok masjid, et lalo bait rahmat Allah. Tulak tojok masjid, uleq-uleq tejauq rahmat Allah Taala. Seninan tiaq paham agama, rezekin tiaq barokah, anak tiaq cerdas, pinter, yaq demen berajah Al-Quran, yaq paham napi jaq ruan arahan-arahan Allah Taala, yaq berbakti taat ojok dengan toaq. Nah, laguq semangkinan niki napi saq terjadi para jamaah lantaran masjid kosong, masjid kadang-kadang araq dua telu dengan saq sembahyang, araq telu sap niki. Laguq sapri, sapoan, dait. Dua sap niki, mbeh kelain sap saq ketelun. Pira sembahyang berjamaah to gubuk emaq kake, telu sap punin. Sapri, sapoan, sapawi. Allahu Akbar. Berembe enten yaq maju gubuk gempeng. Dendeq niki sengker kese ustad tuan guru saq nyurah para jamaah, laguq lamun masih kosongan masjid, ndeq naraq sua-sua dan agama leq gubuk, dendeq berharap gubuk gempeng teniki yaq pentunan rahmat siq Allah Taala. Jelas niki? Pedas niki? Angkaq dendeq bingung, dendeq siliq kadus lamun lalo bituali. Bagian tiang agak dayan sekediq. Balen robek kadang-kadang. Bangket ndeq bedoe. Apatah lagi kios. Merariq anak pire telakuq? 50 juta unin. Sebulan baruq ndeq kawin. Wah, berbagai macam ruan maksiat terjadi leq kanak niki. Napi sebab? Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat kepahaman lantaran manusia niki tulak ojok iman yakin saq baruq. Lamun dengan tetu-tetu beriman yakin maraq isiq saq baruq, nyalah nare niki. Niki almaghfirlah Tuan Guru Fadil. Gurun tiang pelungguh sami, termasuk almarhum Ayanda deriki ya toq mondok. Taek. Niki orang keberkahan mangkin nggih. Laiq bodak niki para jamaah. Lamun merariq, salaq sekeq bijan si almaghfirlah, mun teketaon laiq merariq, langsung tepaleq siq wali. Leq bodak. Tepaleq siq wali. Pira jari mas kawin? 50 rupiah. Lamun mangkin jaq susah tepete. Yang tetajah siq alim ulama jegurut. Napi asasen? Tulak ojok keimanan saq baruq. Nah, laguq cocok patut siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salaq sopoq niki saq ciri oleh akhir zaman, wa dinuhum darahimuhum. Yang terjadi lemaq leq poton zaman, wa dinuhum darahimuhum. Agama manusia adalah kepeng. Kepeng juluq teraos, baruq teraos agama. Lamun ndaraq kepeng, ndeq naraq agama. Ini te tao kena man rabbuka, Allahu Rabbi lemaq. Araq jaminan te tao kena maraq niki para jamaah? Ndeq naraq. Lamun araq masalah, kepeng lain pikir. Lamun araq masalah, kepeng selesai masalah. Tentu sekali, saq yaq seselean masalah siq Allah Taala dengan saq kena, demi naraq masalahan langsung kaitan kance Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kaitan dit manik Allah Subhanahu wa Taala saq baruq dengan saq makmuran masjid, isiq sembahyang berjamaah, isiq pengajian, isiq napi jaq juaq ruan amalan-amalan saq entat tajah, entat tebaraq isiq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa aqamas shalah, mun anjengan sembahyang. Tentu sekali dengan saq beriman, anuq seneng, anuq bahagia, anuq merasa keberuntungan ketika niki laksana gawe saq teparan aran sembahyang. Nah, laguq lamun ndeq beriman, mbe oleq ndaq tengabot. Sarian neq suruq alih gunung tebanding neq sembahyang. Lamun dengan saq masalah iman. Laguq lamun dengan saq beriman, demen asar, alhamdulillah, demen asar wan taq ngulu. Syukur laloq saq bedait kance asar. Lueq, nuiq, oneq. Hingga zohor tot lalo betalat, isiq en. Cemoh laloq dengan niki saq bedait kance asar. Magrib bareh, alhamdulillah. Syukur laloq saq bedait kance magrib. Lueq baruq hingga asar tot lalo betalat. Lamun dengan saq beriman. Mudait. Wa ataz zakah. Dengan saq sejati neng makmuran masjid-masjid Allah Subhanahu wa Taala. Anjengan sembahyang berjamaah, gawe sembahyang sunat, sembahyang sunat ataupun napi jaq juaq ruan sembahyang saq tanjurat siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ataz zakah, mun tunaian zakat. Zakat niki para jamaah, ya teparan aran kiparah atas due karaq tadeq saq suci, adeq saq bersih. Nah, ternyata suahan tekaji basa kasar niki siq para alim ulama, dengan saq beriman, yaq tebeng kekuatan siq Allah Taala anjengan sembahyang salat. Yaq muraq sembahyang berjamaah, yaq muraq sembahyang sunat, doa-doa terima siq Allah Taala. Nah, biasa lamun sembahyang niki solah, Allah Taala yaq pedatengan harta benda. Muraq dateng. Kadang-kadang, ampura nggih, rahasian Allah Taala. Ini dengan amaq taat, papuq taat kadang-kadang, ataupun salaq sekeq oleq keluargan, bareh bayi niki langan tepegerubusan harta benda siq Allah Taala. Nah, atas harta benda saq wah cocok layak niki para jamaah, saq yaq tetunaian, saq yaq tebayah zakat, nyerek-nyerek aru-aru entat bayah zakat. Sampun kajian, sampun cerita, lamun harta benda saq ndeq tebayah zakat, lemaq ie jari rikaq di dalam neraka jahanam Allah Taala. En setempel laiq kending te, bungkak tiang terikaq, wal iyazubillahi min. Nah, dait endah, walam yakhsya illallah. Ndeqne takut kecuali ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq isiq saq baruq. Gempe, insyaallah ndeqne tetole ngerajang, sengke lupaq sandel. Nah, laguq maraq isiq siq takut gaya mesaraq leq pelai. Oh, leq apah kejaga leq pelai besubuh. Ha. Laguq maraq isiq saq baruq, lamun dengan saq taat jok Allah Ta'ala, beriman jok Allah Ta'ala, imahan masjid, yaq dateng perasaan dalem atene, ndeqne takut, selain yaq takut ojok Allah. Ha. Sangkaq berembe enten tiaq pedateng, adeq naraq perasaan takut jok Allah Ta'ala, antara lain, anden tengeraos, adeq temerase tepirengan isiq Allah. Anden tejangke lampaq ataupun napi juaq karyan, adeq merase tesermin isiq Allah. Ndeq lebih ketujur dengan. Nah, laguq lantaran ndeq temerase tesermin isiq Allah Ta'ala, ngengat nandang kiri kanan juluq. Wah, kelapahan sampi no, ndeq tepe no nin. Bih sepelepe ketujur dengan. Sugun-sugun bare jok bangket. Ngomeh, epin, ketujur, kelelah nanyang. Nah, jari, maraq isiq saq baruq, langan tiaq pedateng, adeq saq dateng perasaan takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq merase tesermin siq Allah Ta'ala, adeq merase tepirengan siq Allah Ta'ala, adeq merase tewikanan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika iyakunu minal muhtadin. Maka lamun tedoyan sifat-sifat saq baruq, maraq atur saq baruq, jari ahli masjid, anjengan sembahyang, anjengan zakat, tunaian zakat, lamun araq zakatan, dait ndeq takut selain jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika ayyakunu minal muhtadin. Dengan saq maraq baruq niki jaq pasti niaq tebeng hidayah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq silaq jamaah nggih, hidayah niki mahal. Mbe kenan hidayah mahal? Ndeq mungkin biwih niki, sungap niki, yaq tao sugulan raos saq solah, lamun ndeq atas hidayah Allah. Ndeq mungkin pecokoran lain niki yaq bergerak ojok masjid, ojok pengajian, lamun ndeq tebeng hidayah isiq Allah. Ndeq mungkin iman teniki base kasar, yaq tao sugulan cap batik, apatah lagi cap presiden bekecopong due, lamun ndeq tegeraqan isiq Allah. Nah, sangkaq ie taoq keuntungan tiang pelungguh sami maraq saq baruq. Ketikan biwih tebeng hidayah siq Allah Ta'ala, baca Quran, zikir. Au aku jaq ndeq girang besiaq siq biwih, ndeq kehompet dengan, uni neng. Ndeq karaq kacaq ndeq kewaq, uni neng. Nah, laguq maraq isiq saq baruq, lueqan ten tedoq biwih te isiq zikrullah, rugi lemaq leq akhirat, para jamaah. Abot imat sugulan kepeng. Makaq-makaq bukaq-bukaq niki kutang terus sekoloq kepeng, anu peleng cap batik. Nah, masalah temasih Allah Ta'ala kadi lueq-lueq sugulan isiq te. Sangkaq, insyaallah dengan saq bedoe sifat-sifat saq baruq, pasti niaq tebeng hidayah isiq Allah. Nah, coba tes juluq mangkin. Pegadingan. Ibu Lia, gasap-gasap juluq. Maulaya shalli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, ighfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Nggih, para jamaah. Jadi melalui pengajian nasihat-nasihat saq oleq pertame, kedue, dait terakhir dewek niki, silaq nggih, et coba ubah tujuan, et coba ubah niki keadaan-keadaan saq maraq enten teniki tajah, tendawegan, tebaraq, tecerita siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam saq sampun terbukti berembe ruen perubahan-perubahan saq araq leq Madinah, Arti niki, yaq temulai niki dakwahan betenaq berembe entan adeq naraq usaha niki, yaq rubah gubuk gempeng niki melalui imarahan masjid. Nah, mudah-mudahan niki para dane al-mukarram, tuan guru, para ustad, kayun, sukan niki, yaq terus bimbing umat, bimbing jamaah niki, saq langsung rauh laiq masjid-masjid, adeq saq umat niki secara keseluruhan, adeq saq demen, adeq saq seneng berjamaah. Mun tiang pelungguh sami niki jamaah bini, lamun araq niki, base kasar niki, para dane al-mukarram, baik tuan guru ataupun para dai, saq imarahan masjid, dendeq bae yaq suuzon, berburuk sangka. Lantaran infak sedekah, napi jaq juaq niki saq mun taturan niki termasuk fi sabilillah oleh harta benda tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan saq terima insya Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Matur tampi asih, lebih kurang tiang tunas maaf beribu maaf. Ampura sinampura agung, agung-agung sinampura. Subhanakallahumma bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.